Vidi, ciao, ljudi, dobro večer. Sve znam. I hvala što ste došli. Ćao. Ajde, čekaj, ovo još uvijek nije vidio. Da, biće. Će? Ćemo da se slikamo. Tako, vi sa strane. Dobro je. Samo ti kažem. Tako mu je najveće. Ja ću ovdje ostati. Ajde, aha, da. On beži odmah. Ajde. Aleks? Dobro. Aleks? Hoćete pričamo? Hvala, uki moj. Ajmo samo dok se ovdje. Hoćete pojedinačno ili ćemo zajedno? Ajde. Joko? Molim se. Ćao kralju. Ja mogu kod fakira, a ti kod mame. Ne, ovdje. Da, malo. Joco, ovdje pogled, ovdje, levo, vaše. Sad desno vaše. Ti si nebitno. Ti si bitan. Kao gore. Hvala. Hvala najlepše. Hvala. Za trenutak sam se osjetio kao Hollywood. Tako i treba. Bravo, Kadić, i ti nešto pametno. Meni? Mogu ja jednu da napravim. Ovo zna kad je drvo babo bilo kapika. Hvala ljudi, hvala. Alo, ja dobila, to više nisam dobila stavu. Vi ste, tamo vidjet ćete 28-100, tamo se Sad pare. je, rekao sam ja jučer. Da. Odbio sam mi se. Sve ste dobili ili nisi? Očekivao sam, brate, i suprugu. Ne može, zato što bebo. Ajmo ovdje, levo, pogled vaše. Ako Bog da dogodine i ti jednu bebče, pa... Do godine. Da. Čekaj! Ne, Ne, čekaj, možda ja sam taličan. Jel? Da, ajde idi dole. Ima Čekaj ga slikam, da? Slikamo, pravite kušu. Siguran Boni. Evo i ovdje, Dare. Gdje si sjele? Kralju. To je to. I ti si hvala. Samo da ti kažem, slušali smo ti danas svojim perom. Ovo je nešto što imamo zajedno. Ovo imamo. Da, ovo imamo. Mogu samo čestiti da ste najedno. Ali samo malo. Samo bi... Dobro, čekaj. Ja, ovaj kid.
O, gde si ga u sendvič stavila, čoveče? Pa gde si ga stavila? Znači, on je sada šunka. Jao. Višnja lepinja. Top ste. Ajmo dalje. Možeš sama se. Da. Ajmo Uroš. Cepaj se. Ali to mora bilo ti reći. Da, juče, prekjuče. Da, vidiš. Mislim, ako ti već treba, nema problema. Ajde da se slikamo. Ajde, ćeš u sredinu, ti ćeš do upuće, ja ću do... Aha, ček, ovako je zamisli, može. Ti tamo? Aha, može i to. Ljudi nas slikaju na dan. Dobro večer svima, ja ne znam da li ste čuli kad sam rekao. Kako ste? Čuli smo. Ajde, hoće da se slika Miloš sa nama. Ajde još jedno, šta? Hoćemo. Pa šta ima s nama da se slika? Da imamo da se slika kao. Da imate, ajde. Ja ti imam, ajde. Hvala. Sad možeš, sami pojedinačno. Ajde protiv. Ko? Mi sami. Zmijsko tijelo. To je za tebe, samo da znaš. Ajde dok slikamo. Da, ajde. Ovdje. Kome to tapka? Kome to tapka da ga tapne? Joko? Ajde, spojila je ovu pesmu. Da. Može ti svače. Posle i ovde, ljudi. Može ovdje puzim samo lagano. Sad i ovamo. Još samo radi se samo, preslikamo i da završimo. Ovdje se ziniš tamo slikom, ali to je tako. Aha. Možete za mnom? Izvolite. Ajde, da se slikamo samo. Da. Ćao. Ajde, naravno. Ovdje. Gdje nam je svetlo? Dosta. Ajmo dalje. Ja sam čovjek u godinama, možda sam tu. Čekajte, da se slikam.
Ajde, kako ćemo? Ali nam jaca. Ovdje, ovdje. Ja poštujem maksimalno. Molim se da ne se krenuo sad. Ajde. Kako si se uklopio sa njima komplet? Ajde. Čekaj. Što reče sedma silo? Ćao kralju. Mora ova sa Republike da me gura. Da. Uvijek si da mora. Top. Možeš sam, kapore, možeš sam samo sam. Ajde. Ček se na mjesto. Čekam Ivane, čekam. Tebe uvijek čekam, Hvala. Ajmo sad izjava Jokce Iva. I on je vrlo. A kao u spotu? E, slikajte mi, super to, pozirate. Ćao. Mogu da skidam satam na ovom. Možeš, ajde, skidaj se.